òwe tòní, a kì í mọ egbò fúnra ẹni ká sunkún. Bẹ́ẹ̀ ni, kí ló tí à ń pè ní egbò? Egbò ni ojú ọgbẹ́ tí ènìyàn ní. Bí àpẹẹrẹ, bóyá èèyàn fẹsẹ̀ kọ, ibẹ̀ bó, ó ṣẹ̀jẹ̀. Bóyá bí àpẹẹrẹ èèyàn ń ṣiṣẹ́, àdá báyàn, ibẹ̀ ṣẹ̀jẹ̀. Bóyá bí àpẹẹrẹ àga tàbí ohun kan ó wó lùyàn, ibẹ̀ bó, tàbí èèyàn fi ibẹ̀ rọ́. Ojú ọgbẹ́ là ń pè ní ojú egbò. Àwọn tó sì wọ́pọ̀ nílẹ̀ Yorùbá, kí n sọ wípé ohun tí ó wọ́pọ̀ náà ni pé tí èèyàn bá ní ojú ọgbẹ́, lára ohun tí a fi máa ń ṣètọ́jú rẹ̀ ní ọ̀nà ìbílẹ̀ tiwa tí a bá lo ti ìlànà ìṣègùn olóyìnbó ni wípé yálà ká máa fi omi gbóná ká máa fi jó ojú ọgbẹ́ náà, tàbí kí ká máa fi òkúta gbígbóná ká máa fi jó ojú ọgbẹ́ náà. Àti a bá wá wò ó, tí ó bá jẹ́ pé ẹnìkan ni ó ń bá wa jó ojú ọgbẹ́ náà kó lè bá tètè jiná, a rí i pé irú ẹni bẹ́ẹ̀ tó bá fi aṣọ sínú omi gbóná tàbí lórí òkúta gbóná náà, ó lè dá dé ojú ọgbẹ́ náà nítorí pé kò mọ bó ṣe ń dùn wá sí. A rí i pé nígbà tá a bá rẹ̀ ń tán bá dó ojú ọgbẹ́, bó ti wù kí irú ẹni bẹ́ẹ̀ kó rọ́jú tó, láì ní í ṣe pẹ̀lú ọjọ́ orí, irú ẹni bẹ́ẹ̀ wọ́n á fi gbé ta, irú ẹni bẹ́ẹ̀ wọ́n á gbọ̀n jìnnìjìnnì. Nígbà mìíràn, àwọn mìíràn àti lè máa la omi lójú, wọ́n máa bu omi lójú nítorí ìnira tí irú ojú ọgbẹ́ bẹ́ẹ̀ tí ó ń fún wọn. Tá a bá wá wò ó, tí ènìyàn bá wá ń ṣe fúnra ara rẹ̀, tó bá tiẹ̀ tí aṣọ bo omi gbóná tàbí fi lóòkúta gbóná, tó bá lè gbé lé ojú ọgbẹ́ náà, kékeré náà bá jó lójú ẹsẹ̀ ni yóò ti gbé kúrò níbẹ̀ nítorí pé fúnra ara rẹ̀ ni ó ń ṣe é. Lédè míì, Yorùbá ní a kì í ṣẹrẹ ní sunkún. Bẹ́ẹ̀ ni, ìyẹn ni wípé ènìyàn lèèyàn mọ bí nǹkan ṣe ń dùn sí, bí ó ṣe rọra mọ ṣètọ́jú rẹ̀ ní wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́. Wọ́n ní pé a kì í mọ ojú egbò ara ẹni ká sunkún. Bí òwe tòní bí ó ṣe rọra mọ náà nù. Akíndélé Ọlámídé lèmi jẹ́, bàbá mi ló ń jẹ́ Àbíóyè. Nígbà míì tá a tún ti pàdé, ire.